Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan saya Muhammad Soleh. Hari ini hari Minggu. Tadi pagi selesai ngantang, terus pulang sampai rumah habis isya. Jadi ini burung-burungnya dikasih dimandikan pakai semprotan juga bisa, atau dimandikan cepuk kayak seperti ini juga bisa. Gunanya apa? Biar seger, biar fit, terus tidurnya nyenyak gitu. Jadi kalau selesai lomba pleci atau lobet itu biasanya malam habis lomba pulang sampai rumah harus dimandikan. Jadi seperti ini burungnya, mandi sendiri, kasih cepuk besar. Ya, gunanya apa teman-teman? Biar birahinya turun. Terus habis itu biar rileks badannya. Nah, nanti terus tidurnya nyenyak. Besok pagi dibunyikan mau bunyi gitu. Ini mandi, yang satunya lagi tepuk merah. Ini mandi. Sekian. Jadi kalau selesai lomba pleci atau burung lobet, diusahakan burungnya sampai rumah walaupun sudah malam atau sore atau habis sisa atau jam 10 malam, direlekkan, diistirahatkan dengan cara dimandikan. Bisa atau ditaruh cepuk, dikasih air penuh, nanti mandi sendiri sambil dimasteri. Gitu aja. Berbagi, saya nggak bermaksud menggurui. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, atau subscribe. Oke, semangat.